Decision ya referee ili final. Kodi kanako decision ya referee ili final, FAM Competitions Committee ikanakumana? Inakumana chifukwa anaona kuti pali cholakwika choti chionedwe. Iwo omwewa akunena kuti decision ya referee ili final. Referee imene amatuluka mu ground ananena kuti mpira wathera 2-1. Ngati decision ya referee ili final, chifukwa chani FAM Competitions Committee inanena kuti mpira unathera 2-0? Komanso tonse tili muno ndi amene tikuonera, timvetsenso kunena kuti pa nkhani ya officiating football, Competitions Committee sikuti muli ma professionals opanga officiate mpira, iya. Pamenepopo atolankhani muitenge mfundo imeneyi. Vuto linayambika chifukwa cha officiating yomwe inachitika, yomwe inali yolakwika. Bungwe lomwe lili ndi akatswiri opanga officiate mpira ndi bungwe la Referees Association. Itakumana bungweli, linaona kuti Godfrey Nkhakananga analakwitsa. Chifukwa choti analakwitsa, ampatsa chilango. Ikanakhala kuti ndi mmene zinthu zimakhalira, ndinganene kuti in a civilized world, bwenzino FAM Officiating Competitions Committee itanena kuti chifukwa cha chigamulo cha ma referee, ife tikumananso kuti tione kuti tipitirira bwanji. Koma kuli zii. Mdziko muno tili ndi ma referee kwa zaka zambiri. Inu atolankhani mukudziwa kuti ma referee athu sanayitanidwe kupita. Anthu akamapanga ma phone in, kungokhala kudandaula kwakhakha, kupanga condemn FAM, kupanga condemn FAM. Izi zikapitirira, mpira ku Malawi kuno supita patsogolo, chifukwa mpira simasewera chabe yayi. Football is a big business. Ma interested parties alipo ambiri. Tili ndi ma sponsors, tili ndi ma players amene ndi professional yawo. Tipange fair play, kunena kuti tikatino timu ya wina, idziwina zoona. Timu ya ku Malawi ikati yawina league, tizidziwa kuti wini timu iyi yawinadi league muchiona ndipo zachitikadi moyenera, chifukwa timu imeneyo ikati yapita kukasewera ndi matimu akunja, ikachitanso bwino. Tikamapanga zinthu zosakhala bwinobwino chonchi, tiziti tikangotino, oh, Silver yawina, yapita kunja kumakangotenga zigoli. Wanderers yawina, yapita kunja kumakangotenga chani? Zigoli. Chifukwa chiyani? Pa ground pa sitinapangepo level. We can become champions as Wanderers when the ground is not leveled. At the end of the day, sitikayimirira bwino Malawi, ndiye tikupha mpira ku Malawi. So mine is simple an appeal, kuonjezera pamene pa zomwe ananena bambo Mvula, kunena kuti ifeyo cholinga chathu, at the end of the day, what we need is fair play, fair play on each and every angle of the sport. Officiation, fair play. Football administration, fair play. Pali kachizungu kena kamene kakumagwiritsidwa ntchito kunena kuti putting the game of football in disrepute. Chizungucho inde, disrepute ndi ameneyo, tikuvomera. Komano kodi ma decision tikamapanga in boardrooms, are we not putting the game into disrepute? Muka ma decision amene amapangidwa without hearing the parties concerned, mukakumana pamafunika. Kumapanga play what we call devil's advocate. Nokha mmene muzitsutsana, osati kukhala nkungotenga one line, nonse nkungogwirizana kuti apezeka ati apatse chilango. Iyayi, tisapange choncho, iyayi. Ifeyo we are not saying kuti no, nthawi zonse tizikhala muzitipasa chigamulo chabwino, ayi. Chigamulo tikalakwa tizitha zoti apa tatani, talakwa. Koma apa analakwa ndi referee. First culprit ndi referee. Kaya ngati kunaonongedwa katundu, katundu anaonongeka chifukwa cha chani? Referee. Olokana khota anthu anamenyana, akanamenyana chifukwa cha ndani? Referee. Ndiye kumpatsa kuti 4 months, 4 months yotu akufuna kuti kuyambira pano season ikatha December basi punishment yake, chifukwa kwina kono kukhala konena kuti masewera onso kulibeko. Kuti tikatero ndiye kuti tikuthandiza masewera ampira? So our appeal, I would want to repeat ndikupanga emphasize pa zimene anena Director Mvula, kunena kuti cholinga ndichonena kuti tikhale ndi fair play on everything. Ndikafika yapo ndisapitirize zonena, koma kungopempha Director Magomero kuti nawonso abwere pano akambepo zimene angathe kuonjezera. Director Magomero, zikomo kwambiri. Ndiyankhula mwachangu kwambiri chifukwa choti anzanga awiri amayankhula kuyambirira. I think achita touch on my areas and they have emphasized bwinobwino. As for the rest, ndiyoti tidikira question time. Komano anzanga amene amayankhulira amayankhula kwambiri in a summary, mongoti pya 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 pya. Ndi pali zinthu ziwiri zitatu zimene ndimafuna kuti ndichite go into specifics. Titenge chitsanzo chimene anzanga akamba za "referee's decision is final". Maonera kuti referee's decision is final, I think atitsalira kumalawi konkuno, chifukwa kunjaku amene amayendetsa mpirawo, a FIFAwo, atipangira set ma precedents amene afufuta mawu kuti referee's decision is final. Ndi chinthu chomvetsa chisoni kwambiri kuti panopo the competitions committee kukhala pansi ndikumapanga refer ku chiganizo cha 1982 cha Diego Maradona, hand of God, when they know very well kuti after 1982 kwachitika ma precedents amene achita quash zimene za 1982 zo. Ndikupatsani zitsanzo zitatu, koma after zoyankhula zikachitika, my reporters, you are ready to come. I can give you over 22, because kuti tifike size iyi papangika research yamphamvu kwambiri, research, consultations ndi zina zotero, zimene tinayembekezera kuti anzathu a competitions committee anayenera kupanga asanapange chiganizo. Excuse my language, excuse my language, koma ndipanga borrow a term imene abwera ndi mzanga Henry Chibowa, may his soul rest in peace. Anayankhula mawu onena kuti farm ya nthawi imeneyo is becoming a village operation. Nde pakatipa tinaona ngati zinthu zayamba kulongosoka choncho, komabe we are going back to the days of a village operation. Village operation imabwera pa nthawi imene malamulo amapangidwa pa nthawi ya chiganizo, zinthu zimene zili tinadutsa nyengo imeneyo kalekale mu Stone Age, where kukachitika chinthu mmudzi, amfumu amayitanitsa, "Bwerani pakachere tree, awa apezeka akusuzumira akazi anzawo kosamba." Ndiye akuluakulu amakhala pansi ndikumapanga malamulo pompaja. After akapanga malamulo aja ndikupanga chiganizo pompo. Pamene in 2023, it is very unfortunate kuti tikhoza kumapanga zinthu mwa njira imeneyoyo. Logically, chimene ayenera kupanga a competitions committee was kulandira ma documents onse, including dandaulo lathu, including zotsatira za ku Referees Association. After that, ndikupanga research kuti aone kuti anzawo amatani ma situation ngati awawa. In the end, ndikupanga chiganizo. Koma I think they were trying to be politically correct, but in the end it has backfired, and ife ya Wanderers, nkhani iyi tipanganyira nkuleke mpaka na kumapeto. Now I want you, my reporters, kuti mukachite research on the game of Uzbekistan versus Bahrain inasedwa 2005, where a referee awarded a free kick instead of a penalty, kuti determination ya FIFA inali yotani. Mukafufuze game, it happened in 2005. After that, mukafufuze za game ya 2017, South Africa versus Senegal, where a dubious penalty was awarded. A referee manipulated the results of the game through awarding that penalty. Mukafufuze kuti FIFA inagamula motani. Ndiye mwina mwaje ntchito imene ngati yotalika kwambiri, ndikupatsaniso kuti mufufuze zomwe zachitika m'Malawi muno chaka chomwe chino involving timu yake yathu yomweyi, Wanderers versus Tigers pachiwembe, where a referee anapanga award ma yellow card awiri to player wathu Christopher Kumwembe. We don't know for what reason referee uja decided to allow Christopher to play. That was wrong in our opinion. Anayenera kutuluka, but the referee allowed Christopher to continue to play. But what happened after that, ku FAM uko, ku SULOM, sorry, ku FAM uko, ku referees ko, anakhala pansi ndikupanga reverse decision ya referee and awarded Christopher Kumwembe a red card from an office 2 weeks after the game. So if they were able to do that pa nthawi imeneyoyo, chakanika apapa kutembenuza decision yolakwika ngati meja ndi chani? Kwapanopa tingolekera pomwepo kumbali ya chisazo. Koma amene ndalonjezera muchi, we have got over 22 cases zimene zinapanga nullify decision yoti referees' decision is final yakalekale 1982, when over half of you were not born. Tizipanga refer zimenezo zolero. Yeah, now tibwere ku game. Tonse mumu tikudziwa kuti the moment referee blew his whistle, that became a dead ball. Nde panayenera kulira ma whistle atatu kuti chigoli chachiteke. One, ndi whistle imene anayimba yoyimika mpira. Two, whistle yotsekula mpira kuti umenyedwe. Three, whistle yokuti chigoli. Koma panalira ma whistle awiri, yokupha mpira ndi ina imene yangatilongosolere, and imene tikukhulupiriranso kuti analephera kulongosola, nanga si anagamulidwa kwawoko. Ndiye ife zina ndi zinazi ngati zokhudzana ndi zimene zinachitika ku ma stand, chani chani, ife we are not interested to discuss that. Why? Our understanding is that activity that happened kuma stand kuja was criminal in nature. An issue that is criminal in nature, FAM cannot preside over it. Alibe mphamvu, malamulo sakuwapatsa mphamvu. Criminal case. And umboni umene takugayirani panopo wa kalata imene inachoka kuboma kwalembera a FAM, aboma akudziwa kuti amene ali ndi mlandu ndi FAM, and tonse tikudziwa kuti game timalipira ngati imene we paid over 2 million, ndalama zimene tinalipira towards security. Silver contributed the same. Where did we contribute the money to? We contributed the money to the organizer kuti achite organize security. Ndiyo cha security chiyamukanika, ndi apange push blame to us. Sizimayenda choncho, sizimayenda choncho, sizimayenda choncho. Komanso we are told, ife umboni tilibe koma zouzidwa, kuti akuti kunali over 200 policemen. 200 policemen kulephera kulemba kumanga munthu mmodzi. So nkhani imeneyo kwa panopo tiyilekera pompo imeneyo. Ifeyo we are not very much interested. Chomaliza, ndingopempha kuti zigamulozi zizikhala consistent, chifukwa tikatengera trend the past few years, tikozina 2 or 3 years, Wanderers ikangoti yakhudzidwa ndi china chake ngati lero, within 48 hours chigamulo chatuluka kale, and chigamulo chake chimakhala chodabwisa kwambiri. Koma pali makesi angapo amenenso tingathe kulongosola ngati mungafune kuti kuze okuti ena panopo akutha chaka, ena akupitirira chaka, zotsatira zake sitikuzidziwa mpaka na pano. Ikakwana question time, mukafuna kudziwa mutifunsa, tikuuza. Yeah, and koma gentlemen, tinene zoona, ife tili ndi umboni, inuyonso maripota muli ndi umboni okuti mu Super League tili ndi matimu ena okuti sponsorship ya chaka chonse matakamina 20 million. Tili nawo 20 million kuyendetsa timu chaka chonse, tili nawo, tikusewera nawo. Does it make sense kukamugamula munthu, kukagamula timu 24 million? Kapu ya 17 million. Kapu ya 17 million, kugamula ndalama imene imatha kuyendetsa timu chaka chonse chathunthu? Sizoona. Kutseka kwanga, nditseke ndikungopezerapo mwayi kuti takumana panopa. Tikufuna kuthokozano a FAM, ngati zingokhalira kuwe FAM, FAM, penaso tiyena kuyamikira ere. Tiwathokoze kwambiri pa chiganizo chimene apanga chopanga mbale ndi Anti-Corruption Bureau. Nkhani imeneyi ife ya Wanderers tayilandira ndi manja awiri kwambiri, and kusweza kuti tayilandira manja awiri, atipanga mbali yathu powagayira timaumboni tiwiri titatu timene ma officials amatimu ena akumapezeka kuti akutenga responsibility yomasamala matimu ena amuligi momwemo. Timaumboni timene toto tigawana nawo kuti aone poyambira, chifukwa apanga chiganizo chabwino kwambiri. Apo nangotengera mwayi kuti ndayima panopa, eh? Kudzera mwa acheya a msonkhano uno ndi abale athu onse aku media, tikuthokoza pa nthawi yanu. Pano tiperekanso kwa director of ceremonies kuti atipange guide what happens next. Zikomo kwambiri. Amene asanayankhule pano, nthawi yathu ankhani. Amene afuna ayankhule, afunse mafunso, achiwa loza amenewa akaonga akafunsa funso amwena wawiri funzanifu. Akunena kuti iwo akupanga live feed. Choncho Anthu a live feed alipo awiri. Ikati kuti onse afunse 15 minutes yapadera, thereafter mpaka times nena ayambe kuti iya. Afunse awiri, then akhoza kupasira ena. No problem. Sina sasa kwamba Ndipo kuti at times ayambe. Pali wina amene andifunso, ine ndikufunsa anthu angana kuti afunsa face to face. Ndiye kuti pali wina amene ali ndi funso, amene afuna kuti funso lake alilize momomo? Kaya akafuna kuti afunse, afunse. After that we are going to say anthu anzathu afunse kwa anthu amene afuna afunse. Zikomo kwambiri. Ndine Peter Foto kuchokera ku Times Group. Funso loyamba, mwanena kuti bungwe la FAM, makamaka komiti yawo yapadera yoyendetsa mipikisano yosiyanasiyana, idalakwitsa kupeza osewera Mighty Mukuru Wanderers kuti ndi amene adachititsa kuti masewerowa alephereke, athere panjira. Funso langa ndilonena kuti oyimbira malamulo a mpira wa miyendo amalola kudikirira kwa mphindi 10 ngati pali kusagwirizana, ngati pagwa china chake choti chikhoza kuchayimitsa masewero, ndi amadikirira mphindi 10 malinga ndi malamulo a mpira wa miyendo, kuti mphindi 10 zikatha, ngati kusamvana kuja kulipobe, masewero achakhoza kuwathetsa. Kodi oyimbirayo adalakwitsa kuthetsa masewero patatha 10 minutes zakusamvanabe pakati pa mbali ziwiri zimene zidali pa ground? Funso lachiwiri, mwanena kuti bungwe la FAM lidalakwitsanso chifukwa lidaphwanya malamulo ena a FIFA, disciplinary code ya FIFA, malinga ndi article 16.1 yonena kuti masewero adathera 2-0 chifukwa chati adapereka zigoli zokwana 2-0, pamene mukumvetsera kwanu ngati Wanderers masewero adathera 1-1, koma oyimbira pa match report mukuti adalemba kuti masewero athera 2-1, ndiye iwowa a competitions adalakwitsa kutero. Funso lomaliza, tikunena kuti kodi mwa amvula mmene amalankhula nena kuti ngati nkhani imeneyi sitha bwino, sayitsata bwino mmene a Wanderers akufunira, Wanderers siyokonzeka kupitiriza kuseweranso masewero amene wamu Airtel Trophy. Kodi mupereka nthawi yayitali bwanji kuti mubwere poyera kunena kuti Airtel Trophy tikupitiriza kapena sitikupitiriza? Lomaliza, mwanena kuti mipando 239 imene kunenedwa idawonongedwa ndi anthu amene ndi mkucha kwachita kuti criminal in nature, osati masapota a Wanderers, chifukwa apolisi adalephera kugwira munthu ngakhale mmodzi. Apolisi 200 amene adalipidwa ndi Silver ndi Wanderers, koma adalephera kupeza munthu mmodzi. Apapa mukhanga tida Wanderers mwachenjera, mukuchoka malamulo oyendetsera mpira, mukhanga mukubwera ku malamulo omwe adziko kapena akhoti, kuti mukuchoka mu lane ya mpira, mukubwera ku lane ina yokuti mukuyika nkhankhani ipiteno bwalo lina mwinano la milandu. Pamene papapa pa mipandopa mwabwera kuzanena kuti awawa a stadium kapena a FAM wa abwere adzanene kuti chifukwa chani Wanderers sanaipange involve kukawerenga mipando to stadium mwamenyera pano. Mwaona malo ano ali bwanji, mipando ili bwanji, mwaona bwinobwino, koma mungofikira ndi chigamulo. Iwo adakakuonetsani mipando. Kodi mipando imulipira kapena simulipira? Hello, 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 hello. Hello, hello, hello. Yeah. Hello, hello. Afote kan pafupi patuyankhira apa. Tikunena kuti tiyambe lomwe lomaliza. Sitilipira lomaliza. Mipando sitilipira, sitikuziwa. Ya mipando tuja kutiyo. Sitinapange haya ground. Sanationese mipandoyo. Tisanalowe mu ground imo. Bokasankha mipando kuti yachoka ndiyokwana nambala mwako. Sanatitenge. Amene anapanga haya ground la fote sife, anangotiitana kuti tiyeni kutana. Apolisi vachulapo 200 yo, apolisi 200 yo sanamgwire nkale mmodzi. Ichulireni afote ndani anyamata angale apa, anyamata mukampeza mmodzi pa mukatichulira kuti kandi Chilambe, ndinena kuti tiye Chilambe, mwana wanga ndikuperekeza, akuti iwe wathyola mpando. Koma nangamapanga chocho ground ija mufuna unene kuti mulibe ngakhale checklist, sumatengerana ku ground kumene kuja kwayang'ana kuti kuli matoilet, kuli chani. Inuyo munyumba mwanu ungampangisa rent nyumba munthu nyumba, ine ndakupangisa nyumba, osapanga yang'ana checklist muli chani imene. Nangaso ground la boma lilibe insurance, lilibe insurance, lilibe insurance. Kandi ubomako mangoyendesa ground osakhala ndi insurance, osakhala ndi umboni weniweni wonena kuti umuli chocho. Bwe anthu ama insurance ambirimbiri, nanga ambirimbiri ndalama timalipira zambirimbiri, nanga ndalama zazimapanga ntchito yachani? Chikuyenda khala ndi insurance, amangopita mathuka anthu 10, mawa ikubwera ina ikampani imene waipasa insurance iyo osavuta. So nanga mutiponyere ife tilole pa zinthu pesi tikuziziwa iya imeneyo tivutisana. Atiuze, akanationesaso, akanatitenga tu, atitenge afote, atitenge tipite ku Lilongwe, azikanena kuti iyi mpando inali bwino. Ndete afusa munamuonesa ndani? So imeneyo mwachidule sitilipira. Ndikuti sitilipira poka atipase umboni woti ifeso tikutisidwe, koma umboni wake uzikauvuta, nanga si palibe umboni kale, acha kupanga create umboni chifukwa izi kuchitika apa zongotiopseza iwe kaya umongoda timati upezane mpira yayo ichisangalalo mpira intimidation ayi zongoti basi iwe tikulanga zimene sizimene sitimafuna. That should not happen. I mean, this is Malawi, we freedom of association, freedom of speech. Musatikomerere pakhosi watigere pakhosi. I mean, don't be oppressors. Tinali barandi one party inata. Don't come one party in the form of football. No, don't do it. Zimene whoever it is, zimene kandi pa club level kandi kwina kuli konse, there must be no pressure. If somebody is wakachika quicker, sit down, agree, mumvani bwinobwino, zimene zizikakonzeka bwinobwino. Funso lina mnati jana afote kuti tipereke nthawi yoti tidzasewera bwanji. We agree, ambuye munthu wolira mumamuuza nthawi yolira njira yake yolira ati ulire ka 5 minutes afote ufuna kuti tizilire kuti ilire bwanji 24 mfedwa atu tikulira kulira tikunena kuti siku tiuze kuti nanga mukhanga ti cholinga choti muzilipasa muzililanda zigoli muzilibana muzilipanga zoya mbirimbiri. So ndiye tisiyeni ndi izo zili inu mukatikonzera nkhaniyo, bring us to the table. Ife sikukwiya, we're not acting in anger, sitikufuna ife ndife akuluakulu, we're not angry. Inu you are angry because simutagona, you don't sleep over a problem and come up with a solution. You don't punish a team like Wanderers. Kukanga ndiana kuzivika. We're a big team, man. We're a big team. We're not a team. Respect us. Respect us. We will respect you when you respect us. Koma tikakhala zoti muzipanga oppress, muzipanga ya. Muzizi waso kuti mmene muli anthu ambiri ozindikiraso. Amene timene Zambia, not because we are fools. We know what we are doing. Yes. So zimene tifuna mudziwe kuti zikanke tikulira. Lina mnati jana mbe. Afote mnati jani. Lina nalo tijani. Afote munali kuti inu. Munaona munali pa radio mene afote ataona alole kuti chani. Panali la mawisolo angati. Panali la wisolo yoyimisa mpira. Anaiza wisolo yoyimika mpira. Unaima mpira. Panaibe process ina yoyambisa mpira. Chuma funa tivomere process ina bwere. Atsopano malamulo amene mnagwiritsa ntchito ndi anji onena kuti mwayimba whistle stopping a game ndi kupanganso lamulo lina loti ipereke chigoli. Mana kuti fatis amene whistle ndi is final inaperekedwa. Munafuta bwanji final yoyambayo? Zoonemo ndikayovuta. Ngani ya zigoli jimene je straightforward. Mpira uja peno mata match report anayotua. Mo ife kwa ife magazi mwatu 1-1. Tini mnakafuta so chigoli cha lamulo lake mnagwiritsa ntchito cha lava table ndinoma zero on ground. Fode. Very, sio anafusa. So that's our problem, that's our answer. Kupana pabwera ngati pali wina amene ndi funso la gulu, tiye nalo pomwe. Olimani manoma aona chani, aona yekwe. Olimani manoma aona chani, aona yekwe. Aona, aona, aona ye. Aona, aona, aona yekwe. All right. Abalanga anatipasa kukhala muno nthawi yochepa, anatipasa nthawi yochepa kwambiri yoti tikhale muno. Ndiye tifuna tiuseke msonkhano uwu kuti apasa atolankhaniwa kafuna ziti jambula mmodzimmodzi, ka tofuna pange chani fetiva. So ndanena kuti nthawi imeneyi panopo mwina ndipemphe mmodzi amene angatipempherere, atisekere msonkhano ukapita. Akatisekera ndi pemphero, chimene chichitike tikachokapo, abusa akuti mudzapempherera pemphero malisa ma awa alankhula. Mukatha pemphero, alankhula ma logistics okhuzana ndi mmene muchokere muno, komanso atolankhani athu tikhala nawo mwamuno kuti mwina atifunse mafunso, tikhale ngati tila pamene popo. Koma tikuthokozeni kwambiri, makamaka atolankhani. Ndikudziwa muli ndi ntchito zambiri, koma munasankha kuti mutilankhulireko andi kuti muzatimvesere. Tikupemphaninso kuti pochoka pano, zimene tilankhula pano musakazipotoze, mutilankhule, mutitulusire uthenga wathu, ndi zikhala bwino kwambiri. Amene wakwiya ali ndi umwayiso zapangisa yake press conference kudzatisambwaza. Ife sitikwiya, tizipitirizana. Msonkhano uwu ngoyamba. Tikufuna kuti every week tizikhala ndi msonkhano ngati umenewu. Tikukupemphani inuyo amene muli ndi maprogram a sports, muli ndi maprogram a sports, madirector ali wokonzeka kuti abwere adzafotokoze nkhani imene tayitengayi. Sitiyisiya. Zikoma kwambiri. Tipemphere. Atate, mudzina ndi mwazi wa Mwana wanu Yesu Khristu, zikomo chifukwa cha tsiku la lero pa 5 October 2023. Tsiku ili, Ambuye, ndi tsiku lapaderadera, makamaka ku banja lathu la Mighty Mukuru Wanderers. Indatu Mulungu, tikukuyitanani kuti mutithandizire kukonza madandaulo amene tili nawo, popeza ife palibe wina amene tingathe kumuuza paziko pano koma inu nokha. Inu ndipo pothawira pathu, pobisala pathu. Ndinu mfumu imene imagamula zinthu mwachilungamo, pozindikira kuti dziko lapansi nthawi zonse amagamula zinthu mosemphana ndi chilungamo chake. Inu Mulungu, mutithangatire, mutisogolere, mutipase mtima wa mkango, makamakanso kugwirizana pakati pathu, popeza payekha ekha sitingathe kupanga china chilichonse. Molinga ndi lemba la Yesaya 54 verse number 17, mukunenetsa kuti lilime lililonse limene lidzakangana ndiwe muchiweruziro uzalisusa. Ndiye tikukupemphani Ambuye, ife ngati anana amene tikusamira kwa inuyo, tikufuna mutipase mphamvu yakugonjetsa choyipa, popeza ndinu Mulungu amene mukakhala pakati pa ana anthu, Mulungu anga mmawapasa chipambano. Mutipase ndodo ya ulamuliro, makamaka kuti chilungamo chikaoneke pakudandaula kwathu. Mu dzina la Yesu Khristu, mutimenyere nkhondo Yehova. Popanda mphamvu yanu Yehova, ife sitingapange china chilichonse, koma tikufuna inuyo. Maso athu, chiyembekezo chathu chonse chabisala pa inu, Mulungu amene mmavumbulusa za mseri. Kuzera mu nkhani iyi Yehova, tifuna muvumbuluse chenicheni chimene tikulangikira. Mu dzina la Yesu Khristu, mwana Mulungu wamoyo, khala nafeni Yehova amene tikubwerera. Tipangeni kukhala banja la mtendere, tipangeni kukhala banja la mtengo wapatali. Mwa Yesu Khristu apemphera, amen. Wanaziboma. Wanazidani?